Txiv phooj ywg txhua leej txhua tus yom, hnub no uas wb tuaj ntawm tsev tshuaj no kuj tuaj los ntsib rau uas tus niam tais na, kuj yog ib tug neeg uas muaj mob txog tsev me nyuam li ntawd thiab ces uas kuj los tham me ntsis tias nws lub npe ua li cas thiab nws noj tshuaj ntawm no nws noj zoo li cas, nws noj tsawg xu lawm yom. Ces uas los ntsib peb me ntsis los qhia na. Nyob zoo, uas koj lub npe hu li cas thiab qhia me ntsis rau lawv txhua tus paub. Kuv lub npe hu ua Neeb, kuv lub xeem yog xeem Hawj, kuv los yuav kuv tus txiv yog xeem Vwj. Nyob zos Hib Phom, kheem yog kheem Xab Nyab Npau Lis. Li ntawd, ua ntej koj tsis tau los pom tus tshuaj no ne koj uas ho pom li cas koj ho tau los noj? Tus tshuaj no ces yeej tsis tau pom li, yog tuaj rau ntawm nroog Cas no es kuv tus muam ib tug yawm yij es kuv tus muam mob mob ces kuv tus muam tuaj yuav los mus noj kho tau kuv tus muam zoo ces kuv tuaj txog ces kuv tus muam twb noj ob xuv ces xuv thib ob ntawd ces tshuav txog nrab ces kuv tus muam ho noj kuv tus muam zoo lawm. Ces nws hais tias nws mob ntshav siab no yom, nws mob ntshav siab thiab plawv tsis muaj zog thiab no ces nws noj ces nws zoo ces kuv tuaj txog ces tshuav li ib nrab ces nws muab rau kuv noj ces kuv noj ces kuv noj ces yeej zoo tiag thiab los mas cov tshuaj na kuv noj kiag peb pluag, kuv tuaj txog kuv tus muam muab kuv noj, kuv noj kiag peb pluag xwb ces kuv mloog ces kuv tus mob zoo ces kuv mob haj mob lawv tias mob mab lees no ces muab phais tas ces rov qab tau ib as thiv as thiv ntawd ces mob kuv lub plab ces mob nkag laim luas npaum nkaus kas lij hauv qhov kub los kub qa lug raws tej leeg ncej puab los mus rau nram ob sab xib taws kub lug li ces kuv tuaj txog kuv tus muam muab rau kuv noj ces kuj yog zoo thiab, noj kiag peb pluag ces cia li ntaug qhov es nkag laim luas ntawd thiab tseg qhov kub kub lawm. Koj noj me ntsis xwb twb pom tias zoo lawm no yom, ces kuj yog tias ib tug tshuaj zoo kawg nkaus na. Li ntawd uas ua ntej no ne koj ho mob li ntawd koj noj tau ntxim no no ces koj ho mam li los ntseeg siab ces koj mam li tuaj yuav dua no yom. Ces xuv no yog xuv thawj thawj los yog xuv thib ob lawm? Xuv no yog thawj thawj xuv ntag. Thawj xuv ntag yom. Li ntawd tias kuj yog ib qho zoo tshaj uas koj los pom tus tshuaj koj tau noj me ntsis me me xwb twb zoo lawm ces zoo kawg nkaus na, zoo siab no koj tau los ntsib tus tshuaj zoo na. Li ntawd uas koj tus mob ne uas hais mab cawm me ntsis tias tam sim no kuj mob loj lawm no yom, mob loj ua rau uas muaj tej kab no kom muaj kab nkag no yom. Ntawd ces kuj yog ib qho kev ntseeg siab rau cov niam cov txiv uas nej twb pom na yom, tus niam tais nws mob li nws tau tham nej paub li no. Yog leej twg muaj mob muaj nkeeg thooj li nws li yog mob li cas es nej xav kom zoo ces qheb siab los noj ib yam nws zoo tau yam nws na. Li ntawd uas kuj los ntsib yom, los qhia li no rau cov niam cov txiv nej txhua leej txhua tus paub. Yog leej twg ho muaj mob muaj nkeeg txog li no thiab xav tau tshuaj kho no ces kuj hu xov tooj rau tus neeg uas tab tom pom daim video no. Thiab yog tias tus niam tais no nej xav nrog tham los yeej tau na. Li ntawd ces peb los sib ntsib qhia me ntsis li no xwb na yom. Peb mam li los sib ntsib dua lwm zaus, kuj ua tsaug rau koj niam tais na, tsaug koj los muab lub sij hawm rau peb tham qhia rau nej txhua leej txhua tus paub xwb. Ces peb mam li los sib ntsib dua na, tsaug ntau.